Boi phi, wa ri Blai phi neibynta yong nga donhi. Toh neibynta i le. Please. Ym tip sap de ya. Kammon itæ ym tip sap phi. Lada dam phi tip sap, tip phi. Khon. Bei pa, i thoh phi chani. U thoh i mi wa nong han pia toh hok i. U ong ki bru pia hi ni mi ne. Katæ katæ wa thi wa meeting mi. Wan smat. Le wot. Pi, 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 phi dang lai. Aha, bai pi de, wan, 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 wan. Kammon tip katæ pa wa em u chani. Khnang dud ka torture. Oh my goodness. Nga rang mraw pynjaw e u yoh u. Um pdiang u ne. Han pia, um yoh tang pdiang skhiat yoh u. Ish, le cha toh. Toh pynjaw u. Ha, ni siang bitar sang ai tæ. Ani Blai ka rara. Blai ka rara. Anyway, yow ti ra wan biang u sa chisien, pan ma biang wa sa chisien. Slet rang o. Ym poi pyrkhat wan ka bei pa u li thoh ki. Nga jan du da lai tu doktor ya ka le ka ro ngai me. Pia. Nga tæ yoh mi nga tang khynroo tæ. Mandi lang chan tæ. Mi ya tæ lu ki ki tæ ki chan. Dei lai likni da dang likni ya kini ki bru. Dei lai tim ka tæ kynthai da dang lai tim. Tæ kammon mi wan. O mut mi u suk ya ka khon. Ka khon da man ka bru ko ye ya cha. Tæ mem ni tim ni dat ka ka tæ doktor. Mandi ki wi tæ wan tæ nga nga ya chan. Dam, da ma ka kam. Pha su li khynnat pha sei ka khon. Itæ jinglong yong pha itæ li kini chan pha. Yoh bot la tæ ka. Mem ka nai ka. U yoh nuksa ha nga. Nang i bor ka lot tæ mi ya u tu chan. Man mi ya u tæ. Pynjynjar i la de de lai. Pan u na katæ ka bru wa cho so ban ya nga. Hynte ka ru yoh tæ. Sam nai pan u sam itæ yoh pynching yoh saliaw nga. Ya a ki paralok parchor yong nga. Lai pan u na ka. Tæ man pan u na ka tæ. Ong ka ru. Ong ka ru nga. Mem yoh pyni chngai ya i. Ong ka ru nga. Mem yoh pyni chngai ya i pyrthai ni. Ong ka ru nga kamtæ. Tæ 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 sñiawsih sa nga tæ. Ong ka ru than ya nga wa thok o. Wa bichni o ya mi ya ka o. Tæ lai li pan o, lai li khana, lai li ong o, lai li klam ya ka. Ong ka ru ya nga di ong kaitæ, ka cha burom e. Ka do ka tæ. Maham ka di maham dat. Man maham ka di maham dat tæ. Katæ le, em thaw, hadooh. Dat haw ka di dat, a u sñiaw wa. Dep ni tæ tæ, katæ le, em thaw le. Ma ya ba yu ya ka, sam sam jor ya ka. Tæ sñiawthooh ka ni nong. Hynte ya, mem sap ya nga tæ, wow. Le e wan e wan, hap chaniah du u Blai donhi. Em kam chaniah u Blai, wow ya cha o. Kitæ donhi. Kiwa pynkmen ya u Blai. Tæ duwai o chaniah u Blai, khlem ya cha wan o, khlem yang wan o tu bru tæ. Che wan mo yoh space an u wan ha jingim yong nga. Dep ni tæ tæ kan ni an ya khon ha snen ya kang pait khon. Hawa ya maya pait wai wan, wai wan. Tu bang ka khon. Aha, ma khon ma. Nga tu snen ya ai pha ma khon. Ong hawa maya pha wai wan, wai wan. Tu tu chan myong pha maya u chubi tu wan e ben pha ham tu ki kne u ni ui. Mai khon. Dep ni tæ tæ. En maya u ka chunga yi u. Ile u ka ronga yu, ham chu khang u. Mai khon. Nto nto sne pha. Ile. Ile kam ni khon u sñiawsih e. He? Mami, kwah klam bru. Le ka tæ khynda kam tæ dai. Jan u re tip ko. u toh u im tre wa wan. Tæ khang i ka. Ymtoh nga u khang, me u khang. Eh, lak tip ko chadien chini. Phan le, toh im tre bit la yu nong du tani. Le dep gu miet katu. Rose, dep ha. Tang step, tang step da poi chini. Jai chho dang dien ko bam. Di yong he ta le le ta kam khana. Siu si ya dai. Le man bru im tre kante. Tang i por meeting le em tip u. Mana ha meeting le tip ka mon ka lam nin miet. Siu si ya ru cho ka um khmat ong. I sang mo yoh u ong hadu da cho um khmat pha. Ong u. Ye ki paidbah. Na da kyrchan phi nga la biang. Na da kyrchan phi nga la biang. Nga mem kyntien u klam ye ye. Wem no u kular phi ye ye. Phi mana jop o, tæ pait wan ki kam ki yong nga. Jingsakhiat sñiaw pha, toh u ong u, kyrchan bait ya nga. Ha kani ka sien. Da da yoo wan phi, wa toh ym hoi o ha kawa sa ha ka sien ko ar. Dam noh nga u kyrchan nong. Kat yoo la kyrchan phi, kyrchan, dam kyrchan phi dam. Yoo chong pok khreh ja biñ u. Klam le ka chik e te ki u. Nga da king khlieh u. Nga ni phi nong ar ngut wa pynbor u, wa man MLA u. Nga kan mo tu sien, da thoh bru u trom da ki wi. Da ni tæ tæ, phi wan ar ngut ka u beit beit phi. Ni ba, da yoo trom ka mut um bien tu nong. Tang ko mo sa phi de tip ka mon itu. Poi pyrkhat o, wa man u khon u de yong ka tæ. Tu le ka man, sneiñ u di sneiñ nong. Ong i u ham klam kam tæ ne. Man lai u, chi ki wi tu wan ki meeting. Mynta du itæ le tension a, poi pyrkhat ma i de ini da u lai u chi yong katu ka Pinky. Lai de thoh u le emlang churu katu ka Pinky tæ. Tip ba ni da u. Tæ tip se, wi le lai um em kali phi u kali u nong. U nong tip. Wi ka man tip u di thoh chi yong ka. Wa phone i ka doctor ong i, da jan toh i por u em meeting u em i tre tæ em yung u. Bana u tang kat meeting yoh u le ne. Tæ kali ka tip phi ma chibon em u. Tæ ong ko chite u ne tæ ri thoh u nong. Ah, tæ tæ tæ. Tip i krom u chaka. Yo sar tæ khuna. Me ya double cross u i ki bru. Are, kai tæ tæ. Em suba nga, em sñiaw hi u, ngait em sñiaw hi u pdiang i tæ. Ni ba u em tre khuna u tip sngi khuna em salon. Tæ le tæ mi tæ. Ar ngut ki emlang ki tæ tu ka sngi lai thoh yoh. Tæ yoo pla re. Hawa ki bru ym ju ya klam, tæ le man ya klam ki katæ. Tæ pang kai tæ Rose, rei, khlem tip jingsakhiat tæ, mo su judge phi ki bru. Lem bakla tæ katu ka Pinky tæ jan pynbeit ko. Jan ong ka la da bien mi nga maya thap vote na mi. Kam katu ka bei pun ni ka sa chalak ko katai le. Tip de ka. Ki kynthai kat ni nong. Tæ ki de pynbeit u chynrang. Yoo e e. Ni sang duna. Aduh, kat ni kat ni bicha kynthai ya. Ni belai ka duna. Ho pa ya yet yo ai dur la biang ai. Istari tip la biang ai. Tæ le u duk mane nga do kan ni kan ni bai. Lem yoh ki tæ mia. Kam ki wi tæ wan ki bru bai ba. Ile maya i bru, mem maya i nga. Hum sa. Hum mane nga do kani kani bai. Karwan. Istari tip kala mem. Kyrdan kala mem. Rta kala dang khian. Ile em bha song ko. Ile u chiru ya ka bane nga. Em dam de u lai star lai ai jhar. Han bia ini dur bia. Tlai i star lai i chna star ki bru ki, ki bru. Lai i sna chna star be u. Hadu u bin be yu yong a. Por maya yu rian le. Bin u rian maya yu nga. Man maya yu e mi Tre le, ym biang u em tre maya ya nga. Ya tu rian lai, ym em de u yoh suk o, da nga jikle, du yar. Kat ym biang u ngam maya. Pait wan u em tre wa nga. Yow ngat. Yow ka man le a. Pait chini. Pha man tu lai sait that. Sñiaw pha. Nga lai Shillong. Pha lai sait that. Nga lai Shillong, nga lai em kam. Chynru i paralok yong nga. Wow pa pha le. Tæ sait that bait ka dooh samen ba ma. Bait sa ym dep pha ki hap dep pha ki dooh kat kitai. Tip i le ini le sñiawsih tæ kamni. Yow la kai katu ko nang yak lok hi e. Ym em sñiaw nang pha ma. Ym em sñiaw nang ta ong nang. Yow ya thu duwai pha. Tip i o, ma dim chait pha tæ. Tip i o, tang tip i ya ba sñiawsih. Tang pha pait ym dep pha sait ki that. Tæ tæ nga la lai o. Bye. Nga ka pli ka pli. Tip ka dooh ka wan ka tip tip. Dooh not ta khai machine yong nga bai. Dang ong bai ko sait that o. Tiar la pasai bai ka nga ko um la pyntang bai ka nga. Tip ka dooh ka wan. Machine yong nga u ta khai ra jan wa yap. Nalor u jingjar pyrkhat, nalor u pasai ka. Lese, ram chupa ba ya on yen. Ni nga ym sñiaw nang de o. Tang ka pasai ki de ki that ka le. Ym sñiaw nang de o. Tæ kin khlieh katæ. I le mam em bru ha yung ki. Tæ wan ma yoh ki ya lai. Kyu kyu ka kong em bru. Tu tu ka un chatien. Tu le ka biu pa nen se. Ka sa ka klam du matrom tu meeting ne chu i ka ngai. Bun ka meeting ka klam matrom. Ha. Nga tara dos tæ kan pu yoh jubab ya na ka. Krum nga ro sa Shillong. Wa mut ong i pha. Wa em i ti yung u matrom sa Shillong. Tæ kwah u sa pa ki tæ pha. Toh da i tæ daw rap ka dang thawa daw sngem ki man em bru. Tæ daw smat chet ki tæ. Mut ong i pha. Ben pha ne, ben pha ne sa ki. A, da pasa pha nga Shillong tæ. Ki man sang se. Ni bha ki khon na Shillong tæ ki bu khian tæ. Lai skur ki suk se jan ki lupain. A, biang tæ da o ben pha tæ. Phone na nga tæ. Tæ yang nong phone o ma ben, ben. Ha pambor ba u sel ben le. To nga da sñiaw thu hi. A, pli mercy ym tip ko. Tæ dang khlieh wa kwah ka pasa Shillong. Myntu myntu wa dei han. Han da dooh ni da wow ya jngai u. Em i tre wa tu Pinky, tu khon yong ka ni bha. Da yoh re le jan ha ki tu ka sngi, mne cha de. Hap jngai ki. Kar ka tu ka ktor ka chan u le. Tang le jan u stu Pinky wan tæ i, i to sep ai khon. U ong ngai sing tu lok yong ka. Yow. Ba yow i jngai ki thoi ne. Yow chem hi di ur ka tæ. Ka le. Yow ai di ka chem u tæ ro ni o. Tæ da ba dai. A kam tæ ka ma nong u ben u dem ben ne.